Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid akini, ɣer tedwilt akini, tlemmast n wass akini, 2 yebrir 2020, uɣaleɣ-d ɣur-wen i tikkelt nniḍen s lferḥ ameqqran akken ad d-nawi kra n temsal icudden ɣer tudert-nneɣ, ama d akini, ama anda nniḍen, kul yiwen anda yettɛic. Ad nuɣal, mebla ccek, ad d-nawi aṭas ɣef temsalt icudden ɣer waṭṭan coronavirus i iqelqen leǧnas, gar-asen nekni, ama di tmurt-nneɣ, ama d atmaten-nneɣ yettɛicen di tmura n lɣerba. Donc, ad d-iniɣ kan, yeffeɣ-d un bilan ajdid iḍelli tameddit, akken twulef teɣlift n tezmert, tettuɣal-d akkagi mkul tameddit ɣef 5 d asawen, tettawi-d les bilans ar wanda yewweḍ waṭṭan akini, dɣa d akini di tmurt n Lezzayer, tura yewweḍ, iḍelli yewweḍ le nouveau bilan, yewweḍ ar 846 n yemdanen i yuḍnen aṭṭan akini, coronavirus, daki di tmurt n Lezzayer. Gar iḍelli d sdiḍelli, c'est-à-dire la veille, nnulfan-d 131 imuḍinen nniḍen, donc yettnerna mkul ass, yettali le nombre n wid i d-yettbinen uḍnen aṭṭan akini. U diɣenni, wwḍen leɛfu Rebbi 14 n yemdanen gar yiḍelli d sdiḍelli. D ayen yessawḍen tamurt n Lezzayer, ruḥen-as 58 n warraw-is, yewwi-ten waṭṭan akini n coronavirus, ad t-ibɛed Rebbi fell-awen, u ad t-ibɛed fell-aneɣ. D acu kan, ayen yessefraḥen d uwan 160, 61, yebɣa ad d-iniɣ, surfet-iyi, 61 d uwan uḥlan, ffɣen-d di sbiṭarat, donc akka i t-id-nnan. Di lwilaya n Tizi Wezzu, ma nkemmel kan akka direct di les bilans akini, yeffeɣ-d le bilan iḍelli belli llant rebɛa tulawin tama n Yeflisen, tudrin n Yeflisen, donc iban-d akkenni belli yeṭṭef-itent waṭṭan akini, coronavirus. Yiwet d tameṭṭut tesɛa 67 iseggasen di leɛmer-is, taddart Igertala deg Yeflisen. Tis snat tesɛa 76 iseggasen di leɛmer-is, n Tizi n Temlalt. Ma d tis tlata tesɛa 86 iseggasen di leɛmer-is, n Buklal, dima di tɣiwant n Iflisen. Ma d tis rebɛa d yiwet tmeṭṭut tesɛa 61 iseggasen, taddart n Ɛifan, dima di tɣiwant n Iflisen. Tikini akkit, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, qqaren-d belli tikini ḥeḍrent-d tanḍelt n tmeṭṭut-nni yewwḍen, leɛfu Rebbi, di tama n Ixnac, ad tt-iṛḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-is. Donc, d wikini i d-yeffɣen, akken diɣenni iḍelli uɣalen-d les résultats i l'Institut Pasteur, c'est des résultats négatifs, d ayen yessefraḥen. U d acu kan, 17 n yemdanen nniḍen xedmen-ten en isolement, neɣ sḥejben-ten, 17 deg-sen d ijdiden i d-yernan ɣer wid suspectin déjà, meɛna rien ne prouve belli uḍnen. Nettmenni ad d-ffɣen les résultats négatifs, voilà. Di lwilaya n Tizi Wezzu, akken teẓram, tura wwḍen setta yemdanen i yewwi waṭṭan akini, coronavirus, i tamiwin yemxalafen n lwilaya. Voilà, d wakini d le bilan, donc, i bɣiɣ ad d-nebdu yis akkagi di tṣebḥit akini. Ad nefteḥ, le micro est ouvert, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim awal, ad d-neqqim yid-wen. D acu kan, uqbel imahat ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad tṣebrem ciṭuḥ, ad d-nesɛeddi i ciṭuḥ n wawal, yewwi-t-id daki di ṛṛadyu n Tizi Wezzu, yewwi-t-id Salem Xelwi, donc aneɣmas d imḍebber di ṛṛadyu n Tizi Wezzu, akk d professeur Dawdi, professeur Dawdi de l'université n Tizi Wezzu, i d-yewwin ɣef temsalt akini, ɣef temsalt n les analyses, acḥal mkul ass ttawin, ttɛawaden, est-ce que ad xedmen les analyses akini daki Tizi Wezzu, est-ce que, amek, ar wanda tewweḍ taluft, donc ad teslem, ad nesɛeddi kan ciṭuḥ n wayen i d-nnan, n wayen i d-yellan di temlilit akini di ṛṛadyu n Tizi Wezzu, ad nwalit ciṭuḥ, umbeɛd, bien sûr, ma tebɣam ad twalim l'entretien akkit, ad twalim di la page Facebook n ṛṛadyu n Tizi Wezzu. Qelbet kan ṛṛadyu n Tizi Wezzu, ad d-teffeɣ la page Facebook-nsen. Aṭas n leḥwayeǧ i d-ttawin. Llant des vidéos, llant, c'est des entretiens enregistrés, yeɛni ɛeddan déjà i ṛṛadyu, mbeɛd sɛeddayen-ten-id en live di la page Facebook n ṛṛadyu n Tizi Wezzu. Donc, ad nsel d acu i d-nnan. Wid ad slan d yal tama, lawan azul, mselxir fell-awen, akken ur d-nniɣ seg lina. Xas melmi la tecṭuḥ leɛḍil, d ameslay akked le professeur Dawdi Smaɛil, directeur neɣ d imḍebber amezwaru n tesdawit Mulud Mɛemmri, d ameslay daɣen akked le professeur Yidir Biṭam, consultant di l'Institut Pasteur, daɣen iskifen s unadi ussnan ɣer tneɣlaft n leqraya ɛlayen n tmurt-nneɣ. Ad d-nemmeslay ɣef usenfar fayef yella wawal ddeqs-ayagi di tesdawit Mulud Mɛemmri, d l'unité ara iḍefren neɣ ara itabaɛen l'Institut Pasteur n tesdawit neɣ di Lezzayer Tamaneɣt, ara yesɛeddayen ɣef coronavirus di tmurt-nneɣ, lḥers meqqren i yellan ass-agi di tmurt-nneɣ ɣef l'Institut Pasteur. Ɣef waya i ttwaddmen kra n leryuy, tulya kra n les unités di kra n tamiwin n tmurt-nneɣ, gar-asent lwilaya n Tizi Wezzu. Ad d-nemmeslay ɣef usenfar-agi akked le professeur Dawed Ismaɛil, recteur n tesdawit Mulud Mɛemmri. Azul, ɛeslama-inek, merci pour l'invitation, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef leɛruḍ-agi. Tanemmirt-ik, professeur. Professeur Biṭam Yidir, akken d-nniɣ tazwara, consultant di l'Institut Pasteur. Azul, merḥba s-ik, professeur. Azul, merḥba s-ik, merci pour l'invitation. Tanemmirt-nwen i kunwi d-yerran leɛruḍ, bla ccek ass-agi ad d-nemmeslay ɣef twaɣit meqqren di tmurt-nneɣ d waṭas n tmura, le coronavirus, i ixedmen aṭas n twaɣiyin ass-agi, ula di lwilaya n Tizi Wezzu. Ad d-nesmekti kan kra leḥsabat, ass-agi rebɛa n yemdanen, dɣa d liḥalat ijdiden i tama-agi i yekksen, 34 n yemdanen ar ass n wussan i iḥuza lvirus corona, setta n yemdanen i yewwḍen leɛfu Rebbi, sin nniḍen ḥellan, nessaram ad ḥellun akk wiyaḍ nniḍen. Professeur, tasdawit Mulud Mɛemmri tusa-d tger-d iman-is di teswiɛt n ccedda, akken nufa wid di tesdawit di yal talliyin n tmurt-nneɣ, yal ma tili ccedda, tasdawit d tin tamezwarut, wala deg uḥric-agi ussnan, iman-is anda i d-rran iman-nsen annar, tennam ilaq tasdawit ad tesɛu amkan-is. Mmeslayen-d ɣef l'unité-agi, ar tazwara, nsemma-yas centre de l'unité. Ar ass-a n wussan, ar dqiqa-agi, tameddit-agi, xaṭer dagi bɣan ad slen imezdaɣ anda bɣan. Akken ṣṣeḥ a gma, di tazwara ad d-iniɣ lɛeslama-nsen akk ad ɣ-islen, ad d-iniɣ di ccfa i imuḍan, ad yeɛfu Rebbi i wid yemmuten si lehlak-agi. U ad d-nini, ncallah, ad d-yefk Rebbi ttawil akken aṭṭan-agi ad iruḥ ad yebɛed ɣef tmurt-nneɣ, ad yebɛed ɣef tmura n ddunit merra. Di tazwara, ad d-uɣaleɣ ɣef temsalt-agi n tesdawit. Ilaq ad nẓer belli tasdawit Mulud Mɛemmri neɣ Mulud At Mɛemmer, c'est une entité qui ne peut pas se dissocier de la vie de la cité, c'est-à-dire de Tizi Ouzou, à la limite, tisdawin merra di tmurt sɛant amur-nsen di lecɣal amiga-agi. Wagi twalaḍ aṭṭan-agi atan iwɛer mliḥ mliḥ. Yexdem axeṣṣar, am akka twalam, ama di la Chine, ama di l'Italie, ama di Fransa, l'Espagne. Donc, nekkni di tmurt-nneɣ, ayen akka nwala yeḍran, ur nebɣi ara ad nessaweḍ liḥala akka yeḍran anda nniḍen. Donc, nekkni di Mulud At Mɛemmer, Nwala belli am nekkni, mačči ḥaca ṭṭebba i ilaq ad xedmen lecɣal akken ad beɛd fell-aneɣ aṭṭan-agi. Donc, nwala amek i nezmer ad nefk afus akken ad nɛiwen sbiṭarat, akken ad nɛawen yakk les administrations-agi yettnaɣen akked waṭṭan axeṣṣar. Donc, nebda-d, en fait, dès que yebda-d uxemmem akken ad texdem tmurt-nneɣ, ad tqabel, akken ad tqabel aṭṭan-agi, nebda-d déjà nekkni avec, donc, la faculté de sciences, donc notamment le département de chimie, la faculté de médecine, donc également le département de pharmacie, nenna-yas ad nexdem les solutions hydroalcooliques, nebda-tt-id si temsalt-agi, xaṭer la nesɛa sin les objectifs. Amezwaru, ad d-nini belli kul aql-aɣ dagi akken ad nesḥesses amdan ɣef l'importance de la prévention, ɣef lvirus-agi. Mais en même temps, donc, en ajoutant à ces mesures préventives, nexdem am akken c'est une sensibilisation, parce que ilaq ad teẓrem belli di tesdawit Mulud Mɛemmri llan akter n 60 000 n yemdanen, donc, les étudiants, bla ixeddamen, bla inelmaden, donc, yakk annect-agi-nni yerra-yaneɣ belli ula d nekkni ilaq ad nefk amur lɛawen i temsalt-agi. Tis snat, donc, mi nebda la sensibilisation par rapport au Covid-19, donc, nekkni nxeddem akka les réunions ama di la wilaya, ama di le ministère de l'enseignement supérieur, par rapport à ayen yeḍran di tmurt-nneɣ. Il se trouve que nekkni di tesdawit Mulud At Mɛemmer nesɛa des labos de recherche, donc les différentes facultés, et di la faculté de médecine, il y a un laboratoire d'immunologie, anda i d-nufa kra n tmacinin meɛnent mliḥ mliḥ. Donc, nruḥ nwala timacinin-nni, newwi kra les collègues, les microbiologistes si le CHU Nedir Mohamed, nessawel kra les immunologistes, nerna nessawel i kra les spécialistes di Lezzayer, notamment quelques collègues de l'Institut Pasteur. Nwala timacinin-nni, nwala est-ce que nezmer ad nẓer est-ce que réellement timacinin-nni zemrent ad d-fkent lemɛawen akken ad nerr ar deffir aṭṭan-agi. Effectivement, donc, mi d-nufa timacinin-agi yellan dinna, nerna nwala ṛṛay n wigad imusnawen di le domaine-agi de la virologie et surtout de l'immunologie, nnan-aɣ belli timacinin-nni yellan di laboratoire-nni, d ṣṣeḥ, zemrent ad ɛawnent mliḥ deg uɛqal n waṭṭan-agi. I akken i teẓriḍ, tout à l'heure, balak le professeur Bitam parlera beaucoup mieux que moi de l'épidémie. Voilà, neḥbes kan dakini, ma tebɣam ad twalim akk l'entretien akini, ad terzum à la page Facebook n Radio n Tizi Uzzu, anda tella la vidéo yakini, anda tzemrem ad twalim le reste akk l'entretien, c'est très intéressant, amek timacinin llant l'université, llant acḥal ayakini, ur ttwaxedment ara, eh ben, qqlen i taggara, banent-d belli sɛant azal-nsent bac ad uqment, bac ad tent-sxedmen, ncallah, ad ten-iwefeq Rebbi. Yessawal-d, arju, ay Azwaw, tura ad k-id-ɛiwdeɣ, tura ad k-id-ɛiwdeɣ. Ṣebreɣ, ay Azwaw yessawal-d, ur neftiḥ ara syina, ayennat. Il vaut mieux ad d-ɛiwdeɣ syina. Donc, voilà la situation, ifi yenna-yas ad d-nawi fell-as. Tura, d acu awen-d-iniɣ, ad nefteḥ le micro ouvert, tura ad t-nefteḥ, ama tura ad t-nefteḥ. Yessawel-aɣ-id Azwaw, yenna-yas axir ad yerju alamma nqeɛɛed iman-nneɣ pour recevoir donc, ayennat, pour recevoir les appels-nwen. Donc, voilà, d waki kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ akka dans l'immédiat. Donc, voilà, surfet-iyi, bɣiɣ ad d-qeɛɛdeɣ akkagi amkan ar dihina. Azwaw, tura tzemreḍ ad d-tessiwleḍ. Voilà, ami tura i nefteḥ le micro ouvert, tura tzemreḍ ad d-tessiwleḍ, uqbel ur zmireɣ ara ad k-id-ṭṭfeɣ, ma tebɣiḍ ad k-in-ssiwleɣ, ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ, akken k-yeɛǧeb. Voilà. Nettkemmil, ad s-nessiwel i Azwaw, ma tebɣam, ad s-nessiwel i Azwaw. Aywa, ata yessawel-d. Azul Azwaw. Lɛeslama-k. Un instant. Nsiwel i Azwaw. Azul. Lɛeslama-k a Azwaw, ça va? Azul a Dda Muḥend Saɛid. Ça va, lḥemdullah. Semmeḥ-iyi kan mi k-d-ttawiɣ akken, parce que coupé ur d-selleɣ, en même temps, maca ad texdem le retour de son. Ah, d'accord. Je sais pas. Maɛlic, maɛlic, maɛlic. Tura c'est bon. Amek i tettiliḍ a Azwaw? Vous allez bien? Wallah, très bien, ça va, ça va. Aql-aɣ am nekkni am medden. Oui. Voilà, donc, ad d-nini, ass-agi-nni, ad k-d-nini mes condoléances pour les familles-nni yakk i merra yesɛan, voilà, oui, les décès. Lmeytin, voilà. Imuḍan ad ten-yecfu Rebbi, ma d widak ur yeɛyiken ara, ad ḥadren iman-nsen. D ṣṣeḥ, ad ten-iḥrez Rebbi diɣen. Voilà. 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 Oui. Diɣenna, yiwet lḥaǧa, dagini di tmurt-agi, di Fransa, neɣ ma tebɣiḍ, xeddmen une feuille de route. Oui. D acu i d la feuille-agi de route? Ila avant, mi ara tiliḍ daxel lmerḍ-agi, akk d après. Ça veut dire, lɛebd yaq déjà, mi ara tiliḍ, yaq ad tesprépariḍ déjà après. Tfehmeḍ-iyi? Oui, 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 oui. C'est, voilà, donc, voilà, et tella tlata leḥwayeǧ, oui, oui, tlata leḥwayeǧ-agi i yellan, yiwet avant, yiwet mi ara tiliḍ daxel-agi tebon aynat, tayeḍ après, mexṭer ma yili après-agi-nni. Llant leḥwayeǧ, yaq lɛebd ad iẓer amek ara yeddu, mbeɛd est-ce que ad d-ffɣen akk medden ɣef ubrid, neɣ est-ce que yaq cwiṭ cwiṭ n leɛbad, neɣ il y a une préférence d'une région ar tayeḍ. Balak ad teqqim l'inquiétude, yeɛni lxuf, ad tqerrbeḍ, ad tuqmeḍ, imi ara d-ffɣen akk ɣef ubrid, diɣenni, est-ce que ad uɣalen les supermarchés ad kecmen, c'est-à-dire, ur d-selleɣ ara mliḥ. Ur d-selleḍ ara mliḥ. Nniɣ-ak-in, ruḥ, kemmel awal-ik, kemmel awal-ik. Ur ẓriɣ ara acu ɣef d-selleḍ ara, nekk selleɣ-ak-in très bien. Tura selleɣ. Nniɣ-ak-d akkagini, tis tlata diɣenna, Rebbi sebḥanu, yenna-k akken ad tḥemmleḍ ddunit, akken ad tḥemmleḍ, yaq ad tḥemmleḍ ddunit. Yukan yeẓra Rebbi belli diri-tt ddunit. Iwacu ma ɣ-tt-id-yefk nekni? Ça veut dire, ma ɣ-tt-id-yefk, ça veut dire, yeɛni pour dire yiwet lḥaǧa, qqaren-ak yemmut yiwet, les causes mxalafet. Meɛna les causes-nni, ilaq ad terǧeḍ ḥaca ma teččur-ak, mačči kečč ad tt-id-ixelqen. Par exemple, ma akka nettwali ttruḥun ad d-awin ssmid neɣ imara, xeddmen un suicide collectif. C'est un suicide collectif, ur k-teččureḍ ara ad tenɣeḍ iman-ik, c'est un suicide. C'est un suicide. Voilà. Yeɛni, d wayagi i bɣiɣ ad d-iniɣ, bakken i lɣaci ilaq ad ttḥezziben, parce que ma ur k-teččur ara ad truḥeḍ ad tenɣeḍ iman-ik, c'est un suicide. Voilà, tout simplement, Dda Muḥend Saɛid. Voilà, d aya kan i sɛiɣ ṣṣbeḥ-agi. Tanemmirt-ik, merci. Ilaq ad tḥadarem iman-nwen. Absolument. Tanemmirt-ik. Allah yeshel. Tanemmirt-ik, a Azwaw. Merci, a Azwaw, i ɣ-d-issawlen di Fransa, yewwi-d le point de vue-ines, tanemmirt-is. Voilà, asawal ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini, donc, c'est vrai, akka d-yenna gma-tneɣ Azwaw, amdegger-nni nwala kra les vidéos ɣef ttawin-d da d lbaṭaṭa, da d ssmid, ttemdeggaren akkenni, wiyaḍ-nni, widak-nni ara d-yawin akkenni, amek i s-qqaren, les semi-remorques ččur d sselɛa, ad ten-id-ttḍeggaren ar lqaɛa, widak ad ttemdeggaren. Yeɛni, yeɛjaba, ulac win ara yurganizin tilufa, kul yiwen ad yawi lḥeqq-is, ma yella baṭel, kul yiwen ad yawi lḥeqq-is, ma yella s tedrimt, ad t-id-yaɣ s tin leɛqel, c'est malheureux. Voilà. Atta temdint n Tizi Uzzu, akka tt-id-tettwalim akka tura, lḥaqiqa, tuqem, c'est une image kan teffiji cwiya, wen-id-iniɣ kan ffɣeɣ, wen-id-ffɣeɣ s leḥder, ma nniɣ-awen ffɣeɣ s leḥder, nettḥadar tura, on fait très attention, xaṭer ur teẓriḍ amek lehlak-akini, lehlak yuɛer, donc, imi ffɣeɣ ɣer berra, ufiɣ lɣaci, llan lɣaci, mais ttḥadaren. Globalement, akka tettwalim dakini, leḥḥun, tella kra la circulation automobile, i tlemmast n temdint, ar din i d-ttemlilen akkit, yeqwa kra lɣaci, yeqwa. Mais imi ara tɛeddiḍ ar tamiwin nniḍen, ɣer les rues adjacentes, akken qqaren, neɣ i tamiwin, iberdan nniḍen, ad d-tafeḍ belli ur qwan ara lɣaci, ma aṭas akka, ad d-temlileḍ d yiwen, sin, leɛbad, tlata, chaque 200 mètres, 300 mètres, ad d-temlileḍ imahat yiwen, akkagi, iɛedda-d, ad d-temlilem akkenni yid-s. Donc, aṭas n wid yettxeddmen tikmamin, wigi akkit d lɛalamat belli ttḥadaren iman-nsen yimdanen, donc, voilà, c'est normal, ad kemmlen akkagi, ttwaliɣ, ɛeddaɣ-d rrif n yiwet, un grand magasin, neɣ supermarché, neɣ amek ara s-tsemmim, neɣ une supérette, ufiɣ-d leɛbad di tlemmast n temdint, ils respectent waygar-asen, keččmen s nnuba, ad d-iffeɣ yiwen sin, ad skecmen yiwen sin, s nnuba i keččmen, u berra xedmen une longue chaîne, neɣ une queue d taɣezzfant, gar-asen xeddmen la distance de sécurité-nni, nekkni dagini, lḥemdullah, fehmen kra yemdanen, d acu kan, bon, c'est un grand magasin, ad kecmen ad d-aɣen, mais amer d kac ḥaǧa imahat ixuṣṣen, xuṣṣen kac ḥaǧa, ur umineɣ ara ad ṣebren, neẓra leɛqel, lqum-nneɣ, ma yella txuṣṣ kra, ur ttettun iman-nsen, ad mdeggaren, c'est rare, c'est vrai, wid ur teɛǧib ara lḥala am takini, ur ttuqamen ara, ur ttuqamen ara, ur ttemdeggaren ara, mais tagi i d la réalité. Donc, ufiɣ-d aṭas imekwan, llan kra les commerces nniḍen, serrḥen-asen ad fetḥen, ladɣa wid ixeddmen akkagi, iznuzuyen leḥwayeǧ akka timecṭaḥ, surtout wid ixeddmen ttefliksin. Llan wid yettefliksin bac ad tbeddleḍ, ad tɛemmreḍ internet neɣ ad tɛemmreḍ tilifun, donc ttefliksin dinna, serrḥen-asen ad fetḥen, mais la majorité, les commerçants ɣelqen. Nufa-d les boucheries fetḥent, wid iznuzuyen iyuzaḍ fetḥen, nufa-d akka les supérettes, les petits commerces akini, l'alimentation en général, ha-t-ah d acu i ifetḥen dagi i tlemmast n temdint n Tizi Uzzu. Donc, tiḥuna kan timecṭaḥ de quartier, les supérettes, voilà, d waki kan i d-nufa dagi di Tizi Uzzu, di tlemmast n temdint yefteḥ, ur d-nufa ara aṭas n lɣaci, donc d waki kan i zemreɣ ad wen-t-id-iniɣ. Asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tessiwlem, en attendant, ad ken-ǧǧeɣ d lmuziga. D lmuziga, ad d-tuɣaleɣ akka au fur et à mesure ɣef leḥwayeǧ i d-yettilin, ad d-nawi fell-asent pendant cette musique. Ttawra-k i d-tettwalim teḥbes, tura ad tleḥḥu, c'est des images n temdint n Tizi Uzzu i d-wwiɣ iḍelli, taggara n wass, ɣef leǧwayeh n 6 n tmeddit, ad ken-ǧǧeɣ ad tent-id-twalim.